Kwiveki ephelileyo eDikagong, umama uNokwakha utsale unyana wakhe umaBBC. Baya eBathusi Hardware bephindisela isamente engacacanga. Isamente ayithandayo nesele ikhethe iminyaka emininzi yi-PPC. Ufunga ngesamente ye-PPC kwaye akukho mntu nokumxelela ngenye indlela. Yintoni enye singayilindela kolo sapho oluphucula ikhaya lalo kule veki? Ingaba umaBBC uza kuzithatha iingcebiso zikamama wakhe ngohlobo lwesamente eyakha izakhiwo ezihlala ixesha elide? Le yiDikagong, apho kwakhiwa khona. Hey, ndiva kuthiwa wena ubufuna uqhatha ixhewukazi. Hey, ndlela le umama ndimenye ngayo phambi kwentombi yakho nabantu bebelapha. Eze nam ngephufu ezojikisa isamente zelinye nje igama. Uyabona mfana wam, umama wakho ukrelekrele kwaye uzazi kakuhle izinto ezizizo. Uyayibona laa ndlu ukhulele kuyo, nyana? Eke, wena wake wayibona ichachambile? Hayi, unyanisile ke apho. Nditsho sele lisine ngezikhukhula. Ibe phofu eminye imizi isengxakini, ikhukhuliseka. Eke, eminye yaloo mizi ke yawa ngenxa yokunyoluka kwabakhi. Nabakhi abangayaziyo into abayenzayo. Lo gama eminye yayo ke ibidilika ngenxa yokuba abaninizo bebefuna ukonga imali yokuthenga izinto ezingekho mthethweni okanye mgangathweni. Abantu ke bayayilibala into okokubana xa ngaba isiseko, ifoundation ke, ingaqinanga, hayi sonke eso sakhiwo soze tu siqine. Yingozi yodwa ke leyo. Nyhani tata? Ndiyazi kakuhle le nto ndithetha ngayo. Kwaye loo nto ndiyazi ngenxa yokuba kudala ndaba ngumthengisi samente iminyaka. Kodwa tata uphi umehluko? Mna bendithi isamente yisamente zonke nje ziyafana. Uzokwazi njani uba yeyiphi yefoundation? Phofu ibe yeyiphi eyenza ntoni, phi nanjani tata? Wamhle lo mbuzo ke nyana. Kodwa ke phambi kokuba ndikuchazele ngeendidi zesamente, yithi ndikuthi vandla vandla wena ngezinto ezifakwa kwingxowa yesamente. Konke kuqala phaa kwisimbiwa esibizwa ngokuba yi-limestone. Iphuma ngqo ke emhlabeni njengamanye amatye afana noodayimane namanye ke axabisekileyo. Umehluko nje kukuba isamente yona yenziwa izinto ezininzi kakhulu phambi koba ke ibe yisamente. Yho, hayi ndikuva kakuhle. Ukusuka apho iye icolwe ke itshiswe nokutshiswa. Kukho kokutshiswa ke apho iye ixutywe nezinye izinto. Zinto ezo zifana nesilege okanye i-fly ash. Fly ash ke yintsalela ephuma apha emalahleni. Kuye kwenziwe ke iindidi-ndidi zesamente ke ngayo. Yho, wonke lo msebenzi kusenziwe isamente? Zange ndayicinga nokuyicinga ukuba ingabe ivela emhlabeni isamente? Kanti ke mfowam bendikubethela nje koomofu. Uyabona le samente ifunwa ngumamakho? I-PPC samente? Yiyo leyo tata. Ingaba ubuyazi ukuba yinkampani yokuqala yesamente eyathi yasekwa apha eMzantsi Afrika? Yho. Kwiminyaka engaphezu kweyi-127 eyadlulayo. Yho, wena umama niculeculo elinye. Uthi nje uqalisa ukuthetha nge-PPC umama, akekho umntu onomaphinda athethe. Ivapha ke nyanam, ma PPC. Ubizwa njalo andithi? Injalo kaloku, lindifanele njengoko ndihlala ndibonwa ndiqhuba ikiriva ethwele isamente ze-PPC tata. Ndlela le bengingalithandi ngalo ke lo gama. Hayi kanti likufanele. Yivapha ke ndikuchazele banzi malunga nemveliso zesamenti ye-PPC. Kwilixa elizayo ungaze nje uphinde uphazame uyixube nezinye. Yenziwe yohluka ngezizathu. Ukanti ke yohluke kakhulu kunezinye. Inophawu lwendlovu ngaphambili kwingxowa yayo. Soze ungaluboni. Ya. Yintoni kanye kanye le tata eyenza i-PPC iphume yodwa? Zinintsi isamente ezikhoyo. Kanti isamente azifani ne? Wow! Ingxaki ngani lutshana namhlanje? Nicinga uba umntu ufunda kuphela phaa esikolweni? Ngenike niphulaphule xa sithetha, ningachola nto. Oh, ndicela uswaye mntanam, khe ndincedelane nekazi ndisemva kwakho. Ndiza kubuya kuwe nakanjani. Ndike ndikurhabulise ngamandla malunga nesamente nanezinto wena oziphathelwa yi-PPC le kuzo zonke izidingo zakho zokwakha. Yeva ke? Molo nkosikazi. Ndicela usondele ndikuncede. Sondela mama. Mama Sakhiwo, ndiyathemba ke bona nje awuzanga nalaa nto ibiza isamente ngumlotha. Tu ke mama, bendicela nje uxolisa ngokuza nezaa zinto zingacacanga ezingaziwayo apha ekhaya. Ndiphazame gqithi mama ngokufuna uxuba i-PPC nezinye iisamente. Kulungile ke mntanam, akho ngxaki wethu nyana. Oko kuba nje uze nale nto iluqobelo lwesamente mntanam. Ewe yho mama, naxa nje kwimali yam yanamhlanje kuphume nje ezintathu qha mama. Ungawadela amandla akho mntanam. Ukwakha kufuna izinto zamanyani mntanam. Ukanti ke isamente ngoyena ndoqo odibanisa zonke izinto. Uza kakuhle noko ngoku. Uyabona le ndlu uyakhela mna, abantwana bakho, kanti ke nabazukulwana bakuthi bezalwa ibe isekho isamile. Kuba kaloku iza kube yakhiwe ngondoqo wesamente othenjwayo mntanam. Utata uMaki wandifundisa ngeendidi ezintandathu zesamente, zonke ze-PPC mama. Wandichaza uba sisebenzise nje iindidi ezine kuzo, kuba izizwe ezifanele izidingo zethu zokwakha indlu. Owu, ubhadlile ke khona laa tata. Yazi uba ndiphantse ndalibala, awuqondi ukuba aba bantu bazawucinga into yoba ezi zitena sizenzele zona zifana nqwane zazenziwe ngomatshini. Uthe zikhona iisamente ongazisebenzisa kwizinto eziliqela, njenge-SureBuild ne-SureCem. Zona ungazisebenzisa kwizinto ezincinci ke mama. Tyhini. Izinto ezifana nokulungisa amathango edonga. Yho, ndiyayithanda le samente mntakabawo. Ndiyabona utsho wabona ngoku. Ayiyayiyayi, yiza nazo mntanam ndimamele. Yazi uba umdla wakho ekufundeni ngesamente? Oh, luyolo kum. Ndokuchazela banzi wena mama, kodwa kwangoku ithi ndiyokuncedisa ngesamente. Zingaphela zisoma ziqine. Oh mntanam, kulungile ke nyana. Uthe kanene i-PPC ineendidi ezintandathu andithi? Ewe, ndithetha nge-SureBuild eyenza yonke into. Ikwingxowa ebomvu mama. Ibe yi-SureCast nayo ikwingxowa ebomvu. Tyhini. Yona ke yile siyisebenzisa phaa phandle ukwenza izitena. Umntu xa ethenga awufunanga zibhidanise, zikhangeleka zifana zona evenkileni. Kodwa kungcono isamente nganye uyisebenzisele kanye kanye le nto oyenzelwe yona. Oh nina wam, Xa ufundile. uthanda ke mama ungazibiza amawele angafaniyo. Akukubanga kwaphela phakathi koma-PPC kunye nomama wakhe, bayavumelana nangona kukuninzi ekusafuneka akufunde. Njengawe mphulaphula ekhaya, kuninzi oza kukufunda ngesamente esemgangathweni. Ungafani noma-PPC, zibeke ethubeni lokuphumelela i-airtime exabisa i-200 rand, impahla ye-PPC kunye nebhaso elikhulu eliza kubhengezwa kungekudala. Qiniseka ukuba uphulaphula iDikarhongo rhoqo ngeveki, njengoko impendulo kumbuzo ongakwenza uphumelele uMagumedekazi webhaso ikwenye yeziqendu zeDikarhongo. Ndwendwela ikhasi lethu leFacebook i-PPC Africa kunye nele-Twitter elithi @PPC_Africa kunye nele-Instagram elithi @PPC.Africa ze uthathe inxaxheba kukhuphiswano lwethu lweveki apho ungaphumelela amabhaso rhoqo ngeveki kwaye uzibeke ethubeni lokuphumelela uMagumede webhaso ekupheleni kwebali lethu. PPC, Strength Beyond.